Kan caan a tlin pah cang caah Pathian thangṭhatnak hram kan thawk pah cang hna lai. Pathian nih lam a kan hruai, a kan umpinak thawngin zarhkhat chung kan rianṭuannak cio le kan um kan ṭhutnak hmunhma cio ah Pathian nih lam a kan hruai i nihin ni ah amah biakinn thiang ah thangṭhat khawhnak caanṭha cang sunglawi a kan petu kan biak kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat um ko seh. Nihin ni ah kan phu kan tuak loin lam a kan hruai tikah hin zeitluk in dah Pathian nih a ṭhat timi te kha ruah chih bu te nihin Pathian kan thangṭhat tikah kan thinlung kan ruahnak dihlak in amah thangṭhat khawh nakhnga ding caah kan caan hi pe cio hna usih timi te kha hmasa bik ah sawm kan duh hna. Hika kan caan hramthawknak caah Baibal ca pakhat te ka van rel ta lai i Salm 147 chungah David nih Pathian a thangṭhatmi cu zeitin a ti ti ahcun Bawipa cu thangṭhat u, kan Pathian cu hla in thangṭhat hi a ṭha, amah thangṭhat hi a nuam i a hmaan. Bawipa nih Jerusalem cu a remh ṭhan lai, saltangmi kha a kirpi ṭhan hna lai, lungkuaimi kha a damter hna i an hma kha a menpiak hna. Nihin ni ah vawleicung minung kan si bantukin hi vawleicung kan nun tikah nifatinte kan nunnak ah kan ngaihchiat caan um lai, kan lunglawmh caan um lai, zei thil kan ton caan paoh ah a kan philh lotu, a kan umpi zungzaltu cu Pathian hi a si caah hin zeitik hmanh ah philh lo tein um hna usih. Hramthawknak bik ta thla kan cam hna lai. Kan bia kan Pathian Bawipa, nang nih lam na kan hruai, na kan umpi tak thawng le na kan kivennak thawngin nihin ni na ni thiang ni ah lunglawm tein hika na biakinn thiang ah na kan phakter i nangmah thangṭhat khawh nakhnga caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm. Na min cu kan in thangṭhat. Kan biakmi kan Pathian Bawipa, nihin ni ah nangmah kan in thangṭhat tikah kan thinlung, kan ruahnak, kan zeizong vialte in nangmah cu aan thangṭhat khomi, nangmah he bia aa ruahṭi khomi na fale pakhat cio kan si khawh nakhnga ding caah nang nih na thliang thlang rak kan hruai hram ko. Cuve bantuk Bawipa nihin ni ah nangmah kan in thangṭhatnak kan in thangṭhatmi kan in thangṭhatnak kan hla cung ah siseh, na sinah thla kan cammi siseh, na thawngṭha kan theih hnga dingmi vialte hi Bawipa na thiang thlarau in thaw rak chuah hram law kannih caah a ṭha bik na ti bantukin thlaw rak kan chuahpiak hram ko. Kan caan kan zong vialte cu Bawipa nangmah ta a si bantuk na kut thiang ah kan ap. Khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Nifatin kan tlonlennak, rian kan ṭuannak, siang kan kainak ah Pathian nih a kan umpi i tuni zong damlawm tein amah biakinn thiang ah kan phanter caah min thangṭhat si ko seh. Atu cu a dir khomi paoh kan dir hna le lungtho thanuam tein Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. A hmasa bik ah Jesuh Khrih ka nunnak. Ka sualnak. Jesuh Khrih ka ṭhutnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, ngeitu a si. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Tu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na liang kan ko. Tu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na liang kan ko. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, bawm le khuari hna nih hin na thil ti khawhnak kha an langhter ko. Ka khamhtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Fing le tlang le ramlak ah ka chawh tikah, thingkung cung kha Jehovah ka theih hna. Tlangsang cungin khua le ram ka vung chuah i, tiva le tizil thawng ka theih hna. Ka khamhtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha zuah hin lo in keimah ca thi awkah a run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a phurh i sualnak chungin ka luatnak kha a thi. Ka khamhtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah lawmhnak in a cun a ka kan ti lai. Khi tikah a hmaiah kun in ka biak lai. Pathian na lian, ngannak kha ka chim lai. kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Vawlei nih harnak an pek lai, siseh ṭih hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak kan lei ah ṭan a cu. Vawlei zawtnak fahnak ti le chung le rim mei bang zaam hmanhseh, an ṭian dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Zawtnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le harsatnak in 30 kum riat mizeng pa ah dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak kannih ca zongah kan damnak na lungdong hlah Jesuh an damter lai. Jesuh min sunglawi an thei ah Russia ṭhawnnak cu an zaam ding. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut cu zumnak in i tei na dam lai. Kum 12 chung thi a chuakmi Jesuh puan i tong in aa dam. Zumnak in thla cam law a puan cu tawn. Lungawṭawmnak nei hngilh hlah mu, aa thleng bal lo Pathian ṭhawnnak thawngin na zawtnak cu aa dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei ah, Russia ṭhawnnak cu an zaam i, van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut cu zumnak in i tei na dam lai. Hi zai hla sung ngaimi unau, Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumnak in thla cam. Na lungthin dihlak in au law, David Fapa ka zaangfah tuah, a kut ṭhawnnak thawngin na dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei ah, Russia ṭhawnnak cu an zaam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak, a kut cu zumnak in i tei na dam lai. A kut cu zumnak in i tei na dam lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan ṭhu hna. Dawtnak ngan bik le vel a thuk bik a sang bik in A kan dawtu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭha si ko seh. Nunnak damnak he lam a kan hruai i nihin amah thangṭhat ni an i thiang sunglawi ah minung hi vialte mipum pumpak in siseh chungkhar in siseh biakinn khat tein amah thangṭhat kho dingin kan rak chuah khawh hi Pathian thawng si. Pathian cungah kan i lawm hringhran. A rak chuak khomi nan dihlak cungah lunglawm tein kan i dawn hna. Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe cio ko hna seh ti kha hika hmun hin vun chim kan duh. Mithar a dawnnak kan vun tuam sa lai. Kan hawile kan sinah Mirang a rak i pummi an um i cucu nihin i aa pummi tu a dir dingmi hi Indianapolis City of Indianapolis i mayor ai cuh dingmi le a hawile kan sinah an ra i cun a dang Mirang pakhat zong an ra i mah te cu welcome kan va kan rak tuah hna lai. I might be the right pronoun or I might not be right. So I will just say for Jefferson Sharif, he is going to be candidate for mayor, city of Indianapolis. And could you please stand up and we'll just welcome his friends also. You can just. And we really thank you for your coming. And also, we are going to pray for your victory of a candidate for city of Indianapolis in this year. And we'll pray for you, and we really thank you, and we really warmly welcome. I ani hi sau um lai lo, a tlawmpal ah a chuak ṭhan te lai. Cun pakhat hi a zei kong an ka chim lo i Mr. Taylor Morgan, if you don't mind, could you please stand up in where you sit? Eh, okay. Thank you for your coming, and we are welcome. You are welcome you to be come back again. May God bless you. Cun pakhat hi Dallas, Texas, Amarillo in a rak ṭhialmi si. Member sinak zong a la cangmi si. Nihin aa pum kho pum kho lo dik. Tlangval le pu ti kha aa ṭial lo i a fung ceu tiah ka vun i ti ko le fung ceu na pum kho cu fung ceu e khi hnu lei te khin kan i lawm. Khrihfabu chungtel sinak zong na vun form na vun kan fill up piak i Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko seh. Cucu welcome kan tuahmi ah siseh law lunglawmhnak lei kap ah bulletin ah aa ṭialmi kha kan hnulei ahcun kan rel tuk ti lai lo nain a biapi deuhmi cu rel lo awk ṭha tawn lo i kan thanh ko lai, kan rel ko lai. Bulletin chungah kan hmuh cia bantukin nihin hika i kan hmai i kan tohmi Bawipa zanriah ah siseh cun pulpit pangpar zong hi siseh law Pu Ngun Mong le chungkhar nih hringtu an nu a thihnak kum khat tlin camtuak theih ṭhannak dingah an rak hlutmi an rak timhtuahmi si. Bawipa tu nih an chungkhar thluachuah thar le thazaang thar he hruai ko hna seh ti kha Khrihfabu nih an caah thla campiak cio hna usih. Lunglawmhnak ah kan kut vun beng piak ta ko hna usih. Cun a min an hal man lomi Mirang kan hawinu nih ka chuahnak ni thla a si tiah a ti. Dollar 60 a rak pek hna i a min zong an hal lo. Ma cu ka chuak ṭhan lai tiah a ti. A chuak ṭhan ti. A birthday a chuahnak ah dollar 60 a rak kan hlut piak i ama zong um lo ko bu ah lunglawmhnak he Bawipa thluachuah hal piak in kan kut vun beng piak ta ko hna usih. I thawngthanhnak lei ah nizan ah Khrihfabu nih kum khat planning nih a timtuahmi consultation cu tlamtling tein tuah khawh si. Cawnpiak consultation cathluan chuahpitu ah. Pastor Tluang Thang le Pu Zabik Bual Teng an si. An cungah kan i lawm. Nizan ruah lo ngai in minung 30 hrawng nih nan kai khawh caah consultation a kaimi pumpak nan dihlak cungah hika hmun hin kan i lawm tuk ti kha lawmhnak vun langhter le vun chim kan duh. Cun a pahnihnak thawngthanhnak ah kan parking kong si, kan hngalh ciami si, biakinn kan sak lio cuahmah kan parking hi laklawh ngai in um a si rih lai. Zei caan tiah hmai kum April thla hrawng khi cu kan si rih lai kha fian ko caah security ICBC nih tlamtling tein Church Council nih committee pakhat ah a cohlan cangmi security team ah parking kong he pehtlai in nawl pek an si cang. Cucaah kan chuah kan lut tikah security nih cuti cuti cun chuak u tiah an ti ahcun an nawl ngeih kan i zuam hna lai. A hlei in ka vun nolh ṭhan lai i hika lei stop 12 US ta 21 len a rami a rak lutmi paohpaoh hika lei hrawng te siseh cun hika hrawng a hnu te i motor nan phak tikah a pawi ngaimi cu hitin nan drive va luh ko ding kha luh loin hitin nan i hoih ṭhan i a hnu lei in ve ah motor phak nan i tim. Cu tikah a hnu i a rami vialte kha Vei ah mirang bantuk ngai le kan thiam lo hitin an hel chukcho ka vialte khi hawi nih an in hngah ko i mah pawl hna cu US stop 11 in US 31 tiang khi an dir ko ti kha kan hngal rua lo. Kei hi ka bia fak tawn i cacun hnulei in a hnulei in pak i tim hlah u hika rami paohpaoh kha a hmai ten teten kui lo va pak ko hnulei hrim kha thawn ti lo ding. Matin ne tu ahcun security nih ticket an in pek hna lai i kan dawt hna ca kan chim hna mu. Ticket pakhat ah 50 a si lai i 50 na liam hlan te ah aw hrang non tein kan chim cia hna. 50 na liam nan ti cu ka aw hrang kha zeihmanh rel lo vum te ko u. Ma cu fak non tein ka vun chim hna. Cun pathumnak ah November atu i hmaizarh zarhteni khi Khrihfabu pi tukum ca a donghnak rawl ulh thlacamnak a um lai i rawl ulh thlacam ah hin kan chuak kho lo ngai. Thlacam cu nan hngalh ko, rawl ulh in thlacam chinchin cu nan hngalhmi si ko. Cucaah tuzarh tuzarh zarh tani November ni 11 suimilam 9 in zanlei 2 tiang rawl ulh thlacamnak ah a si khawh kan Khrihfabu pi i tel hram kho hna ti kha kan saduhthah kan thlacamnak a si. Chuak khawh cu zuam hram u ti kha hika hin sawm kan in duh hna. Cun palinak tukum hi kum hnih dan ah Khrihfabu bylaw thimnak a si zungzal i thimkum a si. Cucaah a ra laimi Sunday pum dih ah nubu le mino thimnak an ngei lai i mino vialte kha khika pumhnak sanctuary ah a si lai i nubu kan nule vialte kha khika le cungdot ah khin si lai. A ra laimi thla ni 12 Sunday pum dih in nubu thimnak cun mino thimnak um lai. Nubu vialte kan nule vialte kai khawh i zuam u, mino vialte zong kha vu in zuam hram u ti kha vun chim kan duh. Cun mah department committee le ministry pawl hna thimnak a dih in bupi thimnak cu a ra laimi November ni 19 ah thimnak a si lai i pum dih in a si lai ca khan Sunday school mani ah khin kan khar lai. Anmah Sunday school director le chairman ruahnak hal an si. Mah ni khar kha poi lo, mah ni kan khar lai a chang zarh khi ko hol cun a sa kan ṭhu ṭhan ko lai. Cucaah mah ni tek ci khar ko seh ti si. Zei ruangah dah kan khar ti ahcun nu le pa nih fak piin kan theih piak u law. Kan khar lo ahcun pumh dih i thimnak ah kan fale zawn ruah nan ti lai, nan chuak dih lai, kuaram kan tling lai lo ti kan phang. Ni 19 i kuaram a tlin lo ahcun ni 29 khi upi thawhlawm Sunday si tikah kum dang bantuk ke caan kan ngei, caan hlei um ti lo. Mah cu mah ni khi tling hrimhrim seh, kuaram tling hrimhrim seh, thimnak zong ka ai tuah kho hrimhrim seh ti ruahchannak nganpi he Sunday school kan fal kan khar i mani a rak i pummi vialte cu kan dihlak te pum din kan tang lai, hmun khat te ah thimnak tuahmi chungah kan i tel dih lai ti kha atu te hin timhtuahnak vun ngei cio dingah vun sawm kan in duh hna. Cun November thla tu thla hi November thla a si cang i November thla cu nikum ah family month chungkhar thla kan ti chungkhar kong lawng te thawngtha kan chim. Tukum zong hi ICBC caah family month chungkhar thla tiah kan ti ṭhiamṭhiam i thawngṭha chim ding zong hi zarli um i zarkhat nak ah nu le kong zar hnihnak ah par le kong a zar thumnak ah zar thumnak cu vui thumnak ah mino kong vui linak ah vanchiat i va le thi takmi nupil nih thi takmi cun nupi zong a ngei rih lomi cu bantuk hna caah tiah kan ti specie timtuahnak thawngṭha chim kan i timtuah. Cun mah pin i kan vun chap rihmi cu chungkhar thla a si caah chungkhar pakhat nih aho ti kha kan chim lo. Nangmah in na dawtmi zong si kho ko, na chungkhar si ko, na hawikom si ko, sihmanhsehlaw kan duh bikmi cu Khrihfabu ah na mithlam tein na thinlung tein cuanter law e annih khi chungkhar rawl dum sawm tuah usih ti te kha ngei u law chungkhar pakhat le pakhat rawl i sawm hna u si ti hi tu thla hi biapi ngai kan ruahmi si. Kan pastor nu siangṭha nu te nih zahan zar kha an tuah an thok. Cun tuzar hi sama yang yang i kan nih pastor tam i kan tuah lai nan dihlak in tu thla chungkhar khar khat rawl ei awk a kawh khomi pohpoh kha hi kan thawngthan na kan tuah lai. Chungkhar pakhat pin a kawhmi kha laksawng um te lai. Cun a donghnak malas ve ah sang ah kan ṭhen i revival kan ti lai maw, cun asilole home mission kan ti lai maw, cuticun kal cuahmah si. Tuzarh hi Greenwich sang a si lai i nilini cu thla ni kua Pu Cio Thong te inn ah Greenwood ca lawng kan than Greenwood Pu Cio Thong te inn ah cun thla ni hra khi cawn ning ani salai i Pu Cung Uk Thong te inn ah cun thla ni hlei khat khi zarte zan a si lai i Pu Bawi Cung Cio te inn ah a si lai. Cucu thawngthannak ah cun vei ah ka vun ṭial lo nain bulletin ah hi cu zapi ca si lo kan fale kha tipil in ding in min nu le pa nih nan pekmi hna an um, anmah te zong ai pekmi an um. Cawnpiak tikah an ra ṭhan lo. Tukum cu cawnpiaknak ah ai tel lomi paoh cu tipil pek lo ti kha pastor le nih biatak tein ruah a si caah kan hnu zarh a luancia zarh hnih chungah zarh thum chung cawnpiaknak ah a ra lomi kan falte khan um lengmang. Cu zan khat a ra i zan hnihnak ah keimah nih zan hnih, cun pastor Hrang Hlei nih zan hnih, pastor Lal Cung nih zan hnih, zan hnih cawnpiakmi chungah keimah ah zan khat te lawng ra i a zan hnihnak ra lomi, zan khatnak ra lo i zan hnihnak a rami ti bantuk khin kan falte khan um lengmang. Cucaah nu le pa nih nan fal tipil ing ding i ai timtuahmi paohpaoh kha cu a tangmi caan chung te ahcun a dihlak cawnnak chungah i tel hrimhrim dingin thazaang kan pekpiak hram ko u ti kha vun chim kan duhmi si. Kan hrelhmi um sual ahcun a hnu ah thawngthanhnak kan vun tuah ṭhan te lai. Tampi kan i lawm. Kan zapi hmunkhat te ah lunglawm tein Pathian thangṭhat ṭi hna usih. Amah kong nungmi nih amah kha kan tlau ṭahtak caan kha a tlung. Kan pa kan kawl zungzal mi kha kan dal lo, a duh lo rian kha kan ṭuan. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl rung kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thla kan cam lai. Dawtnak in nitin lam a kan hruai i a kan kilveng zungzaltu kan biak kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Sunparnak le lianngannak cu nangmah ta si ko seh. Bawipa, tuzing na tlang thiang zongah Bawipa, na kan phakter i nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan rem zong na kan ser lawng si loin Bawipa, kan nunnak vialte zong nangmah nih Bawipa tawh na kan tlaih. Bawipa, tuzing tuchun caan zong ah hin Bawipa, kan pum lawng in si loin kan Bawipa, nangmah thluachuahnak na kan pekmi nitin kan nunnak ah Bawipa, cheuhra cheukhat in siseh, kutput thawhlawm in siseh na sinah kan rak put. Bawipa, na fale nih nitin kan ṭuan kan kawl kan hawlnak chung zongah damnak le thluachuah za he lam kan hruai ṭhan ko. Kan nunnak kan caan vialte na kut chan bu in thinak in a tho ṭhanmi Khamtu Bawipa Jesuh Khrih min pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Ka nunnak kan pe Bawipa nang ca nun ka duh Siseh ka nun ka zo i na ca zumhtlak si a har a chambau mi ka nun hi mi tahnak ah aa tling lo Bawipa nang tel lo in cun ka nunnak tha a ba kan herh Bawipa na kut ka chan law lianngan bik Bawipa na thiang thlarau in ka hruai tlinglo si hmanh nih tlintertu Bawi na si ka lei na ṭan ta hnangamnak ka ngei. Ka kal lai Bawipa na rian thiang lawng ṭuan ka duh siseh ka nun ka. a derthawmmi ka nun hi ruahnak hmun a phan cheu tawn. Bawipa nang tel lo in cun ka thazaang a um lo. Kan herh Bawipa, na kut ka chan law, lianngan bik Bawipa, na thiang thlarau in ka hruai. Tlinglo sihmanh nih tlintertu Bawi na si. Ka lei na ṭan caah na ngamnak ka ngei. Kan sual lai ka khamtu Bawipa, na duhnak tuah cu ka lawm lai. Cross in khenmi na kut nem in caan dongh tiang na ka hruai lai. Kan herh Bawipa, na kut ka chan law, lianngan bik Bawipa, na thiang thlarau in ka hruai. Tlinglo sihmanh nih tlintertu Bawi na si. Ka lei na ṭan caah hnangamnak ka ngei. Ka lawm Bawipa, na ka kaltak lo. Lianngan bik Bawipa, na ka umpi zungzal ko. Misual bik si hmanh ning ngaithiamtu Bawi na si. Ka lei na ṭan caah hnangamnak ka ngei. Ka lei na ṭan caah hnangamnak ka ngei. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tu caan cu ICBC nih a ngeih bal lomi tukum in ngeih ai thawk i tlam a tling cangmi Sa Hniang Cio Ling caah thlacamnak kan vun ngeih lai i Sa Hniang Cio Ling khanai pum khawh ahcun hmaite ah chuah ding ka vun in sawm. Ka ka vun thu ka tir ko la. An hnu le ke sau non te ke vun hoi tu la na hmui an hmu lo mi hna Khrihfabu an um sual ah. Eh, si. Sang Hniang Cio Ling hi Hakha HBC music caan saupi a ṭuan piakmi hna si. A ṭuan lio cuahmah ah hika kan sinah a rak phanhnak a si. I a kum kha ka vun philh i a hlan zongah Khrihfabu nih Mizo holh cu kan hmang ngaingaimi si. Khrihfabu min in solfa cun ringawn training dingah kan rak lak i cu lio zong cu Bawipa nih tlam a tlinter i kan sinah vuikhat a rak ra bal cangmi a si. Amah a kutchuak tampi an um i a hlei nihin ni hna i music a kan tum piaktu hna i mah lio a rat lio i amah nih a chimh takmi hna kha a rauh hlan ah theipar kan zun cawhmi a si. EICBC kum 19 a kalnak ah hmun dang le ka dang ah caantling rianṭuantu kan lakmi hi an tlawm. Atu i Jessica pa Sa Hrang Hlei hi kan bu chung lo a a lenglei mi kan lak i tlam a tling. Atu hi a vui hnihnak music director a vui hnihnak a si. Cun annih cu a vun a dan chinnak cu USA ram salon Kawlram ah va lak a si tikah hin tlam a tling kho hnga maw ti hi ruah ngaingai mi si. I Khrihfabu sin zong thlacam an ca i thla zong kan cam lengmang mi si. Cu Bawipa nih kan thei ngei piak, Bawipa nih thluachuah a pek i kan sinah dam le lawm tein a luancia zan hnih ah khin a rak phan i tu ve ah a phanh le cangka cun a ba deuh lai kan ti zan hnih chung vun a din rih ko seh tiah kan ti. A naite EC meeting nih a chahmi cu zeisi poah zan hnih ai din ahcun a dam pa ve cang ko lai. November ni khat hin cun hika hin caan tling tein Monday to Friday hi zung kai ve cang ko seh tiah ti si. Nizan kha a ṭhutnak te serem piak a si. Cun computer te zong ka cawk piak a si. Nihin hi thlacam piaknak hnu hin cun hmaizarh nikhat ni lei cun dam tein zung ah nitin te a ra kho ve cang lai. Cun nihin pum dih zong hin amah i a ṭuan hoih dingmi praise and worship si hna seh, cun sachin committee siseh, pastor zong siseh, cun mino chung i upa zeimawzat kha sawm in rawl dumpinak zong pum dih in ngeihpi a si lai. Kan dihlak in ngeihpi ti kan duh sihmanhsehlaw kan Khrihfabu cu Bawipa thawng in cu bantuk dirhmun ah kan dir kho lo caah amah a ṭuan dingmi pehtlai he pastor te tu he hin zanriah dumpinak le thlacam ṭinak kan ngei te hna lai ti kha pum di ah program pakhat um mi si. I cu vial cu selaw Bawipa zanriah kan ngei lai caah caan a tam tuk kan lak sual lai. Bible ka rel lai, ka rel dih in thlacamnak ka vun ngei te lai. Cun ka vun ṭum dih ah keimah ka ṭum dih ah nihin pastor kan tling lo ngai nain a tlingmi vial tal nih khan a kut tlaihnak kan vun ngei te lai. Bible hmunkhat rel ka duhmi Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiami laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si ko. A rian nan ṭuan piakmi bawi taktak cu Khrih a si ko. Thla cam hna u sih. Lianngan sertu kan Pathian, kannih vialte kan Pa, na ceu dawh ni thar ni sunglawi nangmah thangṭhat ni atu caan ah hin nangmah hmaika le hi Khrihfabu pi zumtu hna hmaika ah a dirmi na sal na fa sa hniang cio ling a caah na sinah thlacamnak ngeipiak kan duh. Kan Pathian, hi Khrihfabu hi nangmah nih na dawt i kum 19 chung kar a hlannak ah thluachuah lianngan he lam na hruai, na umpi, na cungah kan i lawm. Kum khat hnu kum khat Bawipa Khrihfabu nih a herhmi a tampi lakah a changchang tein rianṭuantu kawl le lak a si lengmang. Cu chungah kan Pathian atu ah music director Khrihfabu nih nangmah thangṭhatnak ah a herh tuk hringhran ti vun ti zungzalmi kha kan Pathian atu caan theng te ah hin nangmah nih tlam na tlinter. Hika kan Khrihfabu chungah si lo, kan ram chungah si lo, kan kaltakmi kan ram Laitlang Hakha khualipi HBC full time music director a ṭuan piak lio tu hna a si. Kan Pathian cu thengtheng thla kan camh nen ve tikah le amah le a chungkhar zong nih Bawipa saduhthahnak nganpi le dawtnak he Hika khualram a rat in hika Khrihfabu ah nangmah na rian ṭuan ve dingin Bawipa lunglawm tein innka an kan awnhmi cungah kan rak i lawm tuk hringhran. Na sinah thla kan cam. Kan thlacamnak thluachuahnak na pek i kan Pathian amah mipum hrimhrim te kan sinah Khrihfabu chungah na vun phanhter tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Kan Pathian tu thla hin hika Khrihfabu caah na rian caantling in ṭuan dingin a thawk ve cang lai. A hram in a lai a dongh tiang lam a hruaitu, a kilvengtu, thluachuahnak a petu nangmah rak si law. Rian a ṭuan lai tikah Bawipa vawlei a si caah a caan ahcun a rian a har ko lai i a caan ahcun lungretheih thilrit vansan zong a um ko lai. A zei bantuk dirhmun a si zongah Bawipa nangmah nih na rian ṭuantu dingah na auh i hika hmun ah na phaktermi a si caah nangmah nih a rianṭuannak a lamthluan ah hin umpi lamhruai le thluachuahnak pe law zei bantuk lam zei bantuk caan zongah lunglawm tein nangmah caah si ti lungput ngei in le Bawipa hi Khrihfabu a ṭhanchonak caah hla len seh ringawn lei zong siseh herh dangdang lei zong siseh Bawipa amah le a si khawh chungin ai zuam i a ṭuanmi a si khawh nakhnga caah le Bawipa rian ka ṭuan piakmi taktak cu Bawipa Jesuh Khrih nangmah na si ti lungput zong a ngei i nangmah mithmai zoh bu tein rian a ṭuantu a si khawh nakhnga Bawipa nunnak, damnak, ṭhawnnak, ruah khawhnak le tuaktan khawhnak vialte nangmah nih pe law vawlei thluachuah fimnak zong hrawmh law na van thluachuah thiang thlarau thianghlim ṭhawnnak zong in umpin lam hruai ko sawh tiah a caah thla kan cam. Hika Bawipa caantling rianṭuantu hna hi hmunkhat te ah nitinte rian an ṭuanṭi lai tik zongah nangmah nih umpi law ṭha bik i rianṭuantu hna he kutte i si in lunglawm tein rian a ṭuanṭi khomi Khrihfabu caah santlaimi an si cio khawh nakhnga zong na sinah bawm hal in thla kan cam. Kan Pathian amah mipum lawng hika hin phan. A nupi le fale tu le tete chungkhar hika hin an phan kho lo. Hakha khua khua sami an si. Hi bantukin Bawipa ram chung le ram leng in khua an sak, an ṭhut an um tikah hin vawlei nih a chuahpimi lungretheih harnak ngeichia thihlohnak le zawt le fah vialte a tam liangluang. Cu vialte chungin nupi le a fale chungkhat tu te zong nangmah nih na zohkhenh lam na hruai hna i damnak thawngṭha he ai thei zungzal min si khawh nakhnga zong chungkhar caah hika hmun ah hin thla kan campiak ko. Nihin nangmah sinah hi na fapa a nunnak siseh, a rianṭuan lainak vialte na kut ah kan in chanhnak hi nangmah nih kan theih ngei piak law thluachuahnak kan pek piak in hi na fapa hrimhrim hi thluachuahnak na kan pek piak nak lai na fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin thawhṭhan ni sunglawi ah Pathian bia i hrawmṭi ding i ka van i thimmi Baibal ca ka rel colh lai. Thawngthattu nih a that cang bantukin nihin hi Thazaang la ṭi usih ti tlang kaa tarmi cu bulletin zongah kan ṭial cangmi kha a si. Nu kong chim ding a si caah kan Lai phungthluk ahcun mui dawh iang ngei ti si nain mui kong chim kaa tim lo i nu kong chim ka timh caah nu dawh iang ngei tiin tlang kaa tarnak a si ti zong kha van lakter ta ka duh. Peter pakhatnak a ngan pathum a hme pakhat in ka van rel ko lai i paruk tiang ka van rel lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih nan vale kha an nawl nan ngaih hna awk a si. Cuti na tuah ahcun na vale kha na va na vale lak i Pathian bia zum lomi hna nih khan na ziaza a ṭhami thawng cun Pathian bia cu an zumh lai. Na caah bia kaa khat chim zong a herh lai lo. Zeicahtiah zeitluk nun thiang in dah na nun ti le zeitluk in dah na upat hna kha anmah nih an hmuh ko lai. Lenglei ṭamhnak nan samphiar te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chungmuru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin, Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu an vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl a ngaih i ka bawipa tiah a auh. Ṭhatnak nan tuah i zeihmanh ṭihnak nan ngeih lo ahcun a fanule cu nanmah hi nan si. Kan relmi Pathian bia Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Ka chim cang bantukin nihin cu November thla chungkhar caan hmanṭi thla chungkhar nuam tein umṭi thla tiah Khrihfabu nih kan ti family month ti kan i tinhmi a si. Cucaah thawngṭha chim zong tlangtar kan i phaw cio i nihin hi kei hi nu kong chim ding ka si. Cu nu kong ka chim tikah hin Bible ca chungah a um deuhmi in caan ka van lak lai i cu an kong zong ka van chim hna lai ti kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. America baseball celh zuamnak ah minthang bik pakhat a simi Larry Christensen timi nih hin a timi cu atu lio nu hna i an palhnak ngan bik cu a ti. Va le nawl ngaihnak tang i chuah an i timh peng hi a si a ti. Biadang chim ahcun atu lio nu an i palhnak cu va le nawl ngaihnak tang ah um duh lo, va le nawl ngaihnak tang i khuasak duh lo hi a si tiah hi pa nih hin a ti. Atu chan, atu lio ti atu chan hi si rua. Cucu kan i tel ve maw ti hi fakpin nu hna nih ruat tuah usih ti kha von chim ka duh. Nu le va hi zei thil kan tuah lai poah ah khuakhan ṭi, lairel ṭi. Cun thil pakhat a chuah zongah i ceihmai ṭi. Phaisa hman ding a si zongah i ceihmai ṭi. Lungkhat te khuakhan ṭi i thil tuah hi Pathian nih ṭuanvo a kan pek hrimhrimmi chungkhar ah pakhat a si ti cu ahopaoh nih kan theihmi a si. Vale hna nih chungkhar kongah zeipaoh si ah kan nu nawl siseh ti a timi hi pa hi kan tam ngaite. Cucu a sual ka tinak si lo. Kan nu nangmah nih a ṭha na ti paoh ahcun tizau nu nih khan baka ka hriamnam an i lak ve duh paoh in tawlrel si cang. Cun nu le zong nih a laih theih ringrai loin ka va nih kan pasal nih a ka dawt dah ko ti kha si lo duh paoh in khuasak hi atu chan ahcun a fawi ngaimi thil ah a hung cang khomi a si. Chungkhar khuasaknak caah cun a poi deuh ah va chia rih hlah usih. Thil pipa deuh a simi thil pipa kongah biakhiahnak asiloah biachahnak ngeitu hi pasal vale an si hi aa dawh deuhmi a si rua tiah ka ruat. Cucu Bible ca zong nih a kan cawnpiak deuhmi a si rua tiah ka ruah. Cucaah nu nawl nan ngeih kho lo ka tinak si lo, nawl nan ngei ve ko lai. Sihmanhsehlaw thil pipa deuh a simi cungah cun kan pa nawl siseh tiah nu nih nan timi hi aa dawh deuh ngaimi a si tiah ka ruah i cucu Bible ca zong nih Pathian bia zong nih a kan cawnpiak deuhmi a si rua ti hi van lakter ka duh tami a si. India ram i minthang a simi actress zong a simi model zong a simi Sasmita Sen timi hi Miss Universe ah aa zuam i thongkhat zakua sawmkua le kum li kum ah cu Miss Universe a van i zuam lio ah bia an halmi a um. Cu bia an halmi cu zeidah si ti si ahcun nu sinak hi a muru asiloah nu cem sinak hi a muru a bik hi zeidah si tiah bia an hal. Cu nu nih a lehmi hna cu nu cem sinak hi a muru cu a ti. Zawnruahnak taktak le dawtnak taktak he pa kan hoi pek hna kha si tiah a ti. Silole pa sinah kha bantuk zawnruahnak le dawtnak taktak kan langhtermi kha nu i kan maru cem cu a si tiah bia a lehmi a um. Cucu ka ruah tikah a ṭha tuk tiah ka ruat. Nihin ni zongah hin ICBC ah nungak nungak pawl hna nan i dawh iang ngaihnak a sinak le zawnruahnak taktak he nan maru taktak a sinak kha nupi a ṭhi rih lomi hna tlangval sinah langhter i zuam hnek cio tuah usih tiah kaan sawm hna. Zeicahtiah ICBC mino pawl kan piahtana pakhat cu ziah nannih nanmah le nanmah nan i komh ko lo nanmah nanmah zong i um hnek tuah u ti ah khin a kan i duh kho bak lo ṭa la far bantuk in kan umnak nih a kan tei tuk an ti. Ma cu caah cun atu cu ṭa la far bantuk zong kha um lai nain zawn i ruat tuah u tiah sawm kan duhmi hna si. Nan ṭa le zawn nong ruai ah ruat ko hna u. Zeicahtiah atu bantuk kan um lai kha siang bak hna hlah u tiah kan sawm hna. Atu te hin kha zong kha nungak hna sinah cucu cah kan duh ve mi hna si. Cun pa zong nih nungak hrimhrim a simi zawn ruah ding ah i tim ve hna usih tiah kan sawm hna. Nutung a si cangmi nih nupi a ṭhi lo nupi a ṭhi rih lomi tlangval kha a zawn ruat u ka ti bak lo maw? Cun nupi a ṭhi cangmi nih fa a ngei rih lomi nu kha a zawn ruat u ka ti bak lo maw? Cucaah a ngei cangmi khi cu a ngei cangmi an si caah dai tein um ko hna seh. A ngei rih lomi zawn tu kha i ruat ding in ka van in sawm duhmi hna tu kha a si deuh ti kha van chim ka duhmi a si. I Bible chung pakhat ah Ruth timi nu a zawn vei ah hopaoh nih kan theih ciami a si. Ruth timi nu hi aa dawh khunnak a iang cu zeidah si ti a si ahcun a tampi ummi chungin pakhat van lakter ka duhmi cu a va a simi a thih hnu ah a pi a simi Naomi kha aa tlaih peng i Naomi a Pathian cu na ka Pathian a si lai ti a ti cangmi kha fek tein aa tlaih i a va a thi cang nain a va chungkhat vialte kha a tlaihchan dih hna i a va chungkhar vialte kha a dawt dih hna nak in nu dawh iang ngei a sinak kha hmuh khawh a si. Cu bantukin nihin ah kan nu le vialte hna zong kan vale hna an chungkhat kan vale kan dawt tiang hna lawng kha si loin kan vale chungkhat vialte ca zongah kan muidawhnak nudawh iang ngei kan sinak kha Ruth a nunnak i cawng in langhter i zuam ve cio sih ti zong hi sawm kan duhmi hna a si. Bible chungah kan cawn ding a si lomi nuzia a ṭha lomi pathum in ka van chim ta lai. Genesis a ngan, par, a ngan pathum a hme paruk chung zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Evi a ziaza kan hmuhmi si. Pathian nih Evi cu Eden dum ah a chiah. Pathian nih a nunnak ding caah hihi na tuah lai lo, hihi na tuah lai timi kha pakhat hmanh zei a rel lo i a tuah tikah a vapa Adam lila kha lamping ah a hruai ti kha Evi tuanbia in kan hmuhmi a si. Evi nih a damnak bik a simi a hmuhmi chungah kan pa hi hi ka tuah a ṭha lai maw tiah ruahnak zong hal hmasat loin a duh paoh in khua a sak caah nihin ni tiang ah hin vawlei cung mi vialte nih cu sualnak cu kan in dih timi kha Bible chungah fiang tein kan hmuhmi a. a si. Cucu Evi bantuk nu kan si sual maw ti hi nu vialte nih i ruat ṭhan duh si ti kan sawm hna. Cun a pahnihnak ah Job a nupi. Job a ngan pahnih a hme pakua chung kan hmuhmi cu Job nupi kong a si. Vawlei cungah duhdim in nun lio caan le chambaunak ngei loin kan um lio caan le nuam tein khua kan sak lio caan ahcun maw Pathian maw Pathian kaa lawm tuk tiah kan ti ko lai. Sihmanhsehlaw harnak taktak Job sin a tlun tikah a chungkhar harnak a tlun tikah cun Job nupi nih timi cu na Pathian cu hlaw law thi ko cang ti tiang Job nih a timi si. Job nupi nih a timi si. Cu bantuk zia Laimi Lainu chungah kan um sual maw ti hi i ruah cio ding kan sawm duhmi hna a si. Job nupi bantuk kan sinak hnga lo caah atu kan theihmi Pathian bia hi biatak tein nu vialte nih ruat tu usih tiah ka van sawm duhmi hna a si. Cun a pathumnak ah Sapphira lamkaltu a ngan panga a hme pasarih chungah kan hmuhmi cu Sapphira kong a si. Pathian nih thluachuah tampi a pekmi chung in Pathian sinah lunglawmhnak chim ding a si ko nain a cheu kha a thuh tikah lamkaltu sinah lih a chim ciamam i amah he a va he an thi tiah Baibal chung kan hmuhmi si. Nihin ah hin Pathian nih rel cawk lo thluachuah a kan pekmi chung hin Pathian sinah kan i lawm tiah lunglawmhnak tling tein chim ding a si nain ah hihi cu um ko seh ka chungkhar ca si ko seh tiah thu a hmangmi nu kan um sual si si ahcun Sapphira bantukin kan vale caah a thihpitu kan si sual lai maw ti hi phan um ngaimi si. Cucu Lainu hna nih ruat tuah usih. A tampi chim ding um nain cu cu pathum cu za seh. Cu pathum bantukin ka si sual maw ti hi atu hin ruah ding in ka van in sawm duhmi hna a si. Cucu cawn lo dingmi ziaza. Cun Baibal chungah kan cawn dingmi nu pathum in ka van chim rih lai. Genesis 24 57 in 60 chungah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Rebekah kong kan hmuhmi a si. Rebekah cu va a ngaih tikah hin a vapa hi a hmu bal lo. Sihmanhsehlaw zumh ngamnak in Pathian bochan in Isak kha a vat. Cu a vat tikah Isak he bia an i kammi kha Pathian hmaiah bia an i kammi kha ti ko ning. Rebekah nih fek tein aa tlaih i aa nunpi. Rebekah a unau hna nih an thlahnak bia cu hi hi si. Ka duh ngaingaimi. Kan farnu nang cu mi thong tampi nu ah Pathian mi thong tampi nu ah va cang ko tiah a unau nih an thlahnak bia a si. Nihin ah hin Laimi kan sining zong i tuak hmanh usih. A cheu cu Malaysian kan ra, a cheu cu Indian kan ra. A cheukhat cu nupi le ca in ratmi a tampi kan si. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu nu pakhat nih va pakhat tlangval pakhat kan vat cang hna hnu ahcun Pathian hmaiah biakamnak he kutsih le thahmi lawng te kan si lai tiah ka zumh. Cu Pathian hmaiah kutsih le thahnak kan biakam kha ram thumnak kan phak tikah ka duh taktakmi pa a si ṭung lo. Cuti cuti cun pei ka nu le ka pa nih an ka hnek i va an ka ti cak ka vat ko cu. Tizau in tisa a phohmi kawl holh cun biakamnak a letmi nu tam tuk kan um i he a poi tuk ka ti. Cu cu kan miphun cah thluachuah a pittu a si. Kan Khrihfabu caah thluachuah a dawntu a si. Kan chungkhar caah hell ram ah a kan hruaitu a si ti hi i thei hna usih tiah sawm kan duh hna. Rebekah bang na nu le pa nih kha ka fa thluachuah va hmu ko ka fanu na ngandam ko seh na chungkhar ah i lawm ko seh tiah lawm tein an kan thlah nain Pathian hmai ah kan vatmi kan vale he biakamnak kha kan hrawh tikah cun thluachuah hlei kha kan chah tikah chungkhar ah zei bantuk thil dah kan ton. Lainu hna fak pin ruat cang u. Na va kha san a tlaih pek tlaih lo pek ah a ṭhawn pek ṭhawn lo pek ah Pathian hmai ah lungtling tein thihnak ah nunnak ah zawtnak ah damnak ah na, na nupi ngaingai si awkah Jesuh Khrih min in Pathian hmai bia kaa kam na timi kha hrawh khawh a si ti lomi in ruat u si law cu cu thluachuah hlei a si lai i kan te le kan fa hna ca zongah thluachuah dongtu si lai ti ka zumh. Rebekah bantukin mi thong tampi caah nu ah va cang ko tiah pa le chungkhar hna nih lungtling tein an kan thlah cangmi thluachuah kha a chattu nu si hlah usih ti kan sawm hna. Rebekah a nunnak ah cu bantuk cu i zohchun ding in kan sawm hna ti hi Rebekah tuanbia in cucu von lakter ta ka duh. A pahnihnak ah Abigail Samuel pakhatnak 25 pali chungah Abigail tuanbia kan hmuh. Abigail hi ka thangṭhatnak taktak cu a va hi miṭhalo bak si Namal si cu. Miṭhalo taktak he an um cu. A va a ṭhat lo ruangah a tawinak ka chim lai i a va a ṭhat lo ruangah David siangpahrang pa nih a chungkhar ka thah dih hna lai ti bak. Sihmanhsehlaw Abigail nih ka chungkhar sualnak cu keimah nih ka phorh lai, keimah lawng nih ka in lai tiah David siangpahrang pa kha ṭih lo te bakin a chimh tikah David siangpahrang pa nih a zaang a fak hna i a thah ṭhan hna lo ti kha a tuanbia kan hmuhmi si. Cu bantukin nihin ah Lainu hna nih chungkhar ah kan sual palhnak kongah, kan vale tlamtlin lonak kongah, kan fale tlamtlin lonak kongah keimah ka sual a si Bawipa ka ngaithiam ko tiah Pathian sinah ngaihthiam a haltu nu tampi kan i hnerh hna. Chungkhar thilrit keimah santlaih ro ruangah a si tiah ralṭha tein a phuang ngamtu Abigail bantukin va ṭha lo kan ngaih hna zongah kan vale an ṭhat lonak cu keimah santlaih ro ruangah a si ti thinlung put in chungkhar caah sacrifice a tuah ngamtu nu tampi kan in herh hna. Abigail a nunnak hi cawntlak a si. Lainu hna nih ti hi pakhatnak ah sorry a pahnihnak ah van chim ka duh. A pathumnak ah Jesuh hringtu Mary a nunzia aa dawh tuk. Cucu ho paoh nih kan theihmi si gospel thawngṭha fiang tein kan hmuh. Luke chung zongah ummi si. Mary a nunning nu dawh iang ngei a si khunnak cu toidor tein a nung, nunnem tein a nung, a nun bakin Pathian a thangṭhattu Mary a si. A nun in Pathian a thangṭhat, a hmurka sawhsawh si lo, a khi a lenglei sawhsawh si lo, a nun bakin Pathian a thangṭhattu Mary a si. Pathian nih a philh lo, cucaah cun Pathian nih nu hleice ah a ser. Nu hleice a sernak cu misual vialte khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih kha Mary nih hrin dingin Pathian nih khua a khan ti hi van lakter ta ka duh. Cu bantukin Lainu hna zong nih kan tefa chung hin hruaitu ṭhaṭha tampi, mifim tampi kan chuah khawh nakhnga ding caah kan nun hrimhrim in Mary bantukin Pathian sinah thla a cammi le Pathian aa pehtlaimi kan si hi Mary a nunnak hi cawntlak a sinak van lakter ṭhan ka duhmi a si. Nu cu chungkhar ah Pathian riantuantu ṭha missionary nan si hi i philh hlah u tiah kaan sawm duh hna. Ka nolh ṭhan, Lainu hna chungkhar ah missionary a ṭhami Pathian riantuantu ṭha kan si ti hi i philh hlah u tiah kaan sawm duhmi hna a si. A tanglei bantukin a ruang ka van chim lai. George Herbert catial zong a thiammi si, pastor zong a ṭuanmi pa a si. Hi pa nih a timi cu nu ṭha pakhat cu a ti, cawnpiaktu zakhat tluk a si tiah a ti. Nu ṭha. Cucu George Herbert nih a chimmi a si. Cun America ram ah fimcawnnak lei ah bochanmi le theologian zong a simi Yale University, Yale College zongah president a rak ṭuanmi Timothy Dewitt hi a hlawh a tling taktakmi pa a si. Cu pa cu zei ruang ah hi bantuk na hlawh a tlin tiah bia an hal tikah a chimmi hna cu hihi a si. Zeidah si ti si ahcun nu ṭha pei ka ngei cu tiah a ti hna. Nu ṭha ka ngei tiah a ti. A ruang a nu hi a ṭha tinak si. Cu pa nih nu ṭha ka ngei a ti tikah a ṭha timi cu fale cawnpiak a huammi, fale caah thlacam a huammi ti bantuk zong kha tampi aa ba tel. Cucaah Lainu hna chungkhar ah nu chia kan um lo hi. Nu ṭha lawng te kan si hi. Kan fale cu Timote, David bantukin an hlawh a va tlin lo hmanh ah an nunnak ah Pathian an philh lo nak ding caah rian ṭuantu kan si ti hi van lakter ṭhan ka duh. Cun vawlei cungah minthang a simi hna French ralbawi a simi Napoleon siseh, the first president of United States, America ram i president a ṭuan hmasa bikmi George Washington siseh, cun British ram hruaitu minthang a simi Duke Wellington hna an tuanbia hi zoh tikah hin an pale nih an hmet ten an thih takmi lawngte an si. An nu le hna nih chungkhar ah an kilkawi hna i an zohkhet i nu le tang ah a ṭhangmi lawngte an si. Hi hna tuanbia nih hin nu hi zeitluk in dah kan biapit? Chungkhar ah nu hi Pathian rianṭuantu kan si ti hi a biapitnak an langhtermi hruaitu minthang an si ti zong kha von lakter ṭhan ka duh. Cun Augustine Augustine cu a hmet lio tein a pa nih a thih tak. A tuanbia ho paoh nih kan theihmi si tawinak ka chim lai. Monica a nu nih a hmet tein a hmaihpimi a si. Chimtu ngei lo cawnpiak ngei lo bantukin Augustine cu a hong ṭhan tikah a sual chin lengmang. Tlangval no te a si nu he aa ṭhen bal lo. Sual hram a thak a tuah chin lengmang ko. Sihmanhsehlaw a hringtu a nu Monica nih lungdong lo tein thla a cam zungzal. Augustine cu Khrihfa biaknak in biaknak dang ah aa let. Tikah cun a nu kha zamtak, lamhlapi a zamtak. Sihmanhsehlaw nikhat cu lampi aa chawh pah khan Rom a ngan 13 a hme 13 chun ceu i a ummi bantuk in nuncan dawh nung u ti Bible bia kha a hmuh tikah a von rel tikah cun E Augustine a lung a lung a hong pemmi cu ka nu thlacamnak thawng pei a si cu. Ka nu thlacamnak ruangah atu bantuk hin ka hmuh a si tiah a lung a von i thleng ciamam i ka nu ka va tong lai lawmh bia ka chim lai tiah Africa an ram lei ah a kir ṭhan. Cu Africa ram i a va phak an ram a phanh kha a nu a rak thih ni bak kha si ve. Ngelcel aa tong. A nu a nun lio ah kaa lawm ka nu tiah lawmh bia a chim manh lo. Hika zawn ah von langhter ka duhmi cu fale hna nu le hna nih fale caah thla kan cam tikah hin atu ah thlaici kan hmuh lo hmanh ah atu ah kan cawnpiakmi hna an theih lo hmanh ah caan a phanh tikah cun Pathian nih thluachuah a pek hrimhrim lai i a caan a phanh tikah thlaici kan tuhmi thil ṭha kha a khauh caan a phan lai i a theipar kan zun caan a phan te ko lai dah kaw. Cucaah cun nu le hna nih Monica bantukin lungdong lo tein kan fale caah kan vale caah chungkhar caah lungdong lo tein zumhnak le ruahchannak he thla a cam pengtu chungkhar ah missionary a ṭuan pengtu nu ṭha si i zuam cio hna usih ti hi Lainu vialte kaan sawm duhmi hna a si. Va ngeih paoh hi nutling patling sinak a si lo. Pumrua ṭhat le muidawh zong hi nutling patling sinak a si lem lo. Fimnak catang sangsang ngeih ṭung i ca thiam ko ṭung zong hi nutling sinak a rak si lem lo. Sihmanhsehlaw nutling sinak cu zeidah a si ti si ahcun chungkhar caah sullam ngei tein nuncan hmaan nu sinak nunzia dawh maru hman thiam hi a si deuh. Cucu nu tling kan sinak si. Chungkhar caah caan hman thiam, cun nunzia dawh an nun, cucu nu kan sinak, nutling kan sinak hi a rak si deuh ti hi van lakter ṭhan zong ka duhmi a si. Kan Lainu hna nu dawh iang ngei kan si dih hna. Cu nu dawh iang ngei kan sinak cu toidor nun, nunnem le va le upat nawlngaihnak hi kan i dawh khunnak le kan iang a si ve aw a si ti zong hi van lakter ka duh. Cucu kan rel cangmi Peter pakhatnak pathum in pali ah khan fiang tein kan hmuhmi a si. Nutung hna kan i dawhnak iang cu kan vale sinah dawtnak le zawnruahnak tak tak he kan langhter i kan upat hna nak hin a si awk a si ti hi von chim ta zong ka duh ṭhan. Zei ruangah kan ti si ahcun Abraham nupi Sarah hi aa dawhnak iang cu a va Abraham upat a peknak ah hin a langhter bantukin Lainu hna zong nih nu kan sinak kan i dawhnak iang hi Pathian nih a kan pekmi kan va le kan pasal le tang ah upat tlak tein kan i dawr i upat kan pekmi hna hin a langh awk a si ti hi van lak van telh chih zong ka duh ve mi a si. Nutung hna nih kan vale sinah Pathian hmai ah kan biakamnak kha zumh awk tlak tein kan nunpi peng nakin nudawh iang ngei kan sinak hi langhter usih ti kan sawm hna. Hringtu nule nih fale nunnak ah hringtu nule nih fale nunnak vawlei ah hin thlaici ṭha a tuh peng khotu sinak in nudawh iang ngei kan sinak hi langhter chinchin usih tiah kan in sawm hna kan sawm hna. D.L. Moody nih a chimmi cu hihi a si. Ka nu nih a rak ka zohkhenh bantuk in nu le cio nih hin fale hi zohkhenh hna sehlaw thong a um lai lo ti a ti. D.L. Moody a bia cu cu si. Ka nolh ṭhan. Ka nu nih a ka zohkhenh bantuk hin nu le cio nih hin fale hi zohkhenh in daw hna sehlaw thong inn hi um lai lo tiah a ti. Nu cu chungkhar ah Pathian rian tu ṭha missionary kan si hi i philh hrimhrim hlah usih. Fale chungkhar caah lungdong lo tein zumhnak le ruahchannak he thlacam peng khotu si hi i zuam zungzal ko usih tiah kaan sawm duh hna. Phungthuk bia a ngan 31 a hme 30 ah iang hi hlen a hmang dawh hi a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk tlak a si ti kan hmuh bantukin nu dawh iang ngei kan sinak cu Bawipa kan ṭihzahnak in langhter camcin peng ko usih. Bawipa kan ṭihzahnak kan langhtermi cu kan vale upatnak le zawnruahnak zongah a langh ve awk a si. Fale nun ah zawnruahnak taktak he dawtnak taktak he thlacam nun ah a langh awk a si. Pathian kan biak kan ti ko nan vale upat lo kha aa dawh lemmi thil a si lo. Pathian kan ṭanh tuk kan ti ko nain vale volhpap lengmang kha a si awk a si lem lo. Pathian kan upat tikah kan vale zong an tlamtlin lai lo sihmanhsehlaw lungdong lo te tu in thlacamnak hriamnam he Pathian sinah vale caah thlacam peng ahcun Pathian caah cun vale thlen cu a fawi tuk ka khat a si ko lai a caan a za a ti tikah a thlen te lai i ti ruahchannak he nu le nih chungkhar ah mission rian a ṭuan kho zungzal tu Lainu si peng ko sih ti zong hi sawm kan duhmi hna a si. Cucaah nudawh iang ngei kan sinak cu Pathian kan ṭihzahnak in siseh, kan vale kan upatnak in siseh, chungkhar ah fale kan cawnpiak hna nak in siseh, Pathian rian ṭuantu ṭha kan sinak hi nudawh iang ngei kan sinak ah theipar langhter camcin ko usih law Lainu vialte nih cucu nihin kan theihmi Pathian bia hi a theitu nu vialte ca a thar in Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tampi ka lawm. Cathiang relnak in kan caan kan rak peh hna lai. Tuzing kan rel dingmi Baibal cathiang cu Biathlam a ngan 12, a hme 11 in 18 tiang kha rak si lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak hmunkhat te kan rel ṭi hna lai. Kan unau hna nih amah cu tuufathi thawngin le a chimmi biatak a simi thawngin an tei cang. An nunnak pek kha an rak sianh i thi zong an rak ngamh. Cucaah cun nannih van hna le khika i a ummi vialte hna i lawm tuah u. Sihmanhsehlaw vawlei le rili caah cun ṭihnung a va si hringhran dah! Zeicahtiah khuachia cu nan sinah a rung ṭum cang i cu pinah caan tawite lawnglawng ka ngei ti kha a hngalh fawn caah a thin a linh in a lin ko, tiah a ti. Limkeng nih vawlei cungah thlak ka si cang ti kha a hngalh tikah fapa a hringtu nu kha a dawi colh. Thetse ram chung i aa thuhnak ding hmun i va zuannak ding caah khan minu cu mupi nganpi thla pahnih an pek i cuka hmun ah cun kum thum le a cheu an rak zohkhenh lai caah rulpi nih khan zeihmanh a ti kho lai lo. Cun minu cu fenh seh tiah limkeng nih khan a kaa chungin tilian a chuahter. Sihmanhsehlaw vawlei nih minu cu a rak bawmh. A kaa kha aa aan i limkeng kaa chungin a chuakmi tilian kha a rak dolh. Limkeng cu minu cungah khan a thin a hung ngaingai i minu tefa a tang rihmi vialte hna doh awkah khan aa thawh. Cu hna cu Pathian nawlbia a ngai i Jesuh nih a phuanmi biatak zumhawktlak tein aa tlaihmi kha an si. Cun limkengpi cu rilikam ah khan a dir. Ka lawm. Tuni cu November thla zarhkhatnak a si bantukin November thla a chuakmi kan um a si ahcun ai pum khomi rak kan dirpiak u law lunglawm tein happy birthday tinak ah kan kut kan in vengh piak hna lai. Happy birthday chuah ni sunglawi kan i lawm. November thla ṭhitumnak a rak sermi anniversary a phanmi kan um a si ahcun zaangfah tein van dir tau law lunglawm tein kan kut kan in bengh piak hna lai. Happy anniversary nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um ko seh. Thla cam hna usih. Zungzal a nungmi kan Pathian, Bawipa minung hna hi na kan dawt lawng si loin zungzal a thi dingmi hell ram i kan kal ding kha na kan sian lo caah zungzal nangmah sinah kan um khawhnak hnga ding caah na fapa neihchun in na kan tlanh i cu na dawtnak chungah cun nifatin lam na kan hruai i nunnak thaw kan hmuh i nihin ni tiang a nungmi kan si rihmi zong hi na dawtnak a thuh a san tuk caah a si. Bawipa na sinah kan i lawm. Tuchun caan i a rak chuakmi na fale chungah Bawipa mi cheukhat cu thinlung rethei in a ummi an um i mi cheukhat cu taksa zong in a dam lomi a bami an um. Maw Bawipa mi cheukhat cu vawleicung nih a chuahpimi harsatnak le lungretheihnak ruangah a thinlung a bami thilrit a phurmi zong an um i a cheu cu Bawipa nangmah nih na kan pekmi thlarau luatnak a tingco ve rih lomi ruangah ngaihchia thinphang lungrethei in thlarau kongah khua a sami zong tampi kan um lai. Kan zapite kan sining tein na hmaika kan kun. Bawipa misual a hlaw lotu Pathian na sinak tuchun ah hin kan hmuhter ko. Nangmah nih cohlan duh lomi na nei lo i misual dawtu le kan sual liopi ah kan sual tlanhnak dingah na fapa thisen na luanternak kha a thar in kan theihter ṭhan law cu khamhnak luatnak thawngṭha he inn lei ah zaangdam tein kan kir khawh ṭhan nakhnga kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian tuchun caan ah hi November thla chungah vulei ah a rak sem i a rak chuakmi na fale caah thla kan cam. Lunglawm tein an chuah thla an phah bantukin an phak bantukin hmailei caan zongah chuah camtuak ni sunglawi an phak tikah na dawtnak a theihter ṭhantu hna ni le thla siseh law na caah a nung ve ding an si an i fian ṭhannak ni le thla a si i thluachuah an donnak Bawipa na sinah lawmhnak an chim thla si khawh nakhnga thluachuah ko hna ti an ca thla kan cam. Cu lawng si loin Bawipa hi thla Nu le va chungkhar a rak sermi na fale vialte ca thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, thluachuah an don thla a si bantukin an i dawtnak an fehter ṭhannak thla nangmah nih serpiak ko hna. Chungkhar ah rualremnak um selaw, nu bik le pa bik karah dawtnak um selaw, fale le nu le va karah dawtnak um selaw, Bawipa kan Pathian ICBC Khrihfabu pi nih chungkhar thla tiah kan ti bantukin hi chungkhar thla hi chungkhar thla a simi November ah ṭhitumnak a rak tuahmi na fale vialte an nunnak ah na thluachuah an relnak thla nangmah sinah lawmhnak an chimnak thla an khuasak an tintuknak ah Bawipa nangmah sinah nunnak thar an i apnak thla ah nangmah nih serpiak ko hna ti an cah thla kan cam. Anniversary kum tampi zong phakter hna law vulei thluachuah van thluachuah nangmah nih ṭhumh thlak ko hna ti an cah thla kan cam. Culawng siloin maw kan Pathian a zaw a fakmi kan member chung i a ummi hna cah thla kan cam. Na fapa Van Tling zong sizung ah tu tiang a um rih. Damnak tlamtling a neitu Bawipa nangmah thawngin damnak hmu ko seh tiah cah thla kan cam. Culawng siloin Pi Tinrem Iang vulei lei in sibawi te mitin Bawipa a ca thlopbulnak um ti lo ti hna hmanh sehlaw nang cu a sertu na si caah Bawipa na dawtnak in nangmah nih lam hruai law a ca a ṭha na ti ahcun damnak zong hi na pek khawh rih ko ti zong kan zumh. A ca thla kan cam. Thinlung daihnak hnangamnak le ṭhawnnak nangmah nih pe ko tiah kan in nawl. Culawng siloin Bawipa min in kan chim khawh lomi kan member chungin inn in a kuahmi sizung a phanmi na fale vialte hna cungah damnak thluachuah nangmah nih kan pek piak hna law thinlung thlarau taksa in damnak an hmuh cio khawh nakhnga an ca thla kan cam. Bawipa a conghramtu an chungkhar vialte hna zong thinsaunak lungfualnak nangmah nih pe hna law an dawtmi hna an zohkhenhnak ah Bawipa i chirnak zeihmanh um lo tein an conghramh khawh ṭhan an conghramh khawh cio nak hna hnga taksa in damnak pe hna law Bawipa lungsau thinfualnak he umpi ko hna ti an cah thla kan cam. Culawng siloin nihin ah kan Kawlram cu Bawipa i tuknak le i kahnak in a khat i maw kan Pathian zei lei lam kan kal lai ti kan i theih lo lio caan a si. Sihmanhsehlaw dingthlu lairel Bawipa nangmah nih na kan tinhpiakmi a um ko ti kan zumh ṭhan caah kan hna ngam. Bawipa hi fahnak i peknak le pakhat le pakhat i thahnak le buainak vialte sifahnak lungretheihnak vialte hi dihter cang ko law kan ram ah zalonnak daihnak a um khawh cang nakhnga nangmah nih kan umpi ko tiah na sinah thla kan cam. Sualnak a nei lomi ngakchia hna, nu le hna, fale hna, Bawipa thisen tampi a luangmi hna zong an um. An mitthli nangmah nih hnawt hna law an chungkhar cio ah nangmah nih kan hnemhpiak ko hna tiah hika hmun in thla kan campiak hna. Bawipa cu lawng si loin Russia le Ukraine i a cangmi ral ruangah siseh, Israel le Hamas kar i a cangmi ral ruangah siseh vulei ah thisen a chuak i a hlei in American zong Bawipa ral pahnih ah ai tel tluk in atu ah a dirhmun a si. Nangmah nih Bawipa i rem lonak huatnak vialte hi Bawipa kan Pathian na, na thisen in na tei cangmi a sinak kha a thar in kan hmuhter law remnak vawlei ah a um i daihnak le dawtnak a um i na sermi minung le minung cio cio karlak ah Bawipa i nautatnak le i hremnak le zei rel lonak vialte hi dih cang ko seh tiah hika hmun in thla kan cam. Na hna a tlak ahcun a rauh hlan ah kan vawleipi ah daihnak a tlun khawh nakhnga kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin nihin ni ah Pu Ngun Mang le Bawipa chungkhur khar nih a nu nih a thihtaknak hna kum khat tlinnak caah Bawipa biakinn pangpar siseh Bawipa zanriah siseh an pekchanhmi hi Bawipa an nu an dawtnak a thar in an theih ṭhannak le an philh lonak le an lilennak vialte nangmah cungah an rak chuan a si. Cohlang hna law an in pekchanhmi raithawinak hi chungkhar an ngaihchiatnak ah Bawipa a hnemtu hna le Bawipa hmailei an nunnak caan zongah ngaihchiatnak chum nih a zelhmi chungkhar si ti loin ngaihchiatnak chungin a luatmi chungkhar an si khawh nakhnga a hnemtu hna nang hong si ko tiah an cah thla kan cam. Culawng si loin Bawipa kan hawinu a min kan theih lomi zong nih Na Khrihfabu ah a chuah camtawk lawmhnak ca 60 a rak pek. Bawipa nangmah an pek a si, nangmah nih cohlan piak law a tuah ṭuannak kip ah na thluachuahnak dong ko seh tiah ca thla kan cam. Siang na kaimi kan fale vialte, rian a ṭuanmi kan fale nu le pa le vialte nunnak cio ah an tlun kalnak cio ah himnak hmu cio hna selaw Bawipa kan Pathian an sianginn kainak hin kan fale hna zong nih na dawtnak he an i hlatnak hmun a si sualnak hnga lo na dawtnak thuk chin in an theih i na caah Bawipa an nunnak na dawtnak a thuh zia an i fiannak hmun a si i an fimthiamnak hi na sunparnak caah a si khawhnak hnga le rianṭuanmi na fale vialte hna zong nih hlawhtlinnak an hmuh tikah Bawipa na sinah lawmhnak bia chim khotu an si khawhnak hnga nangmah nih zaangfah ko hna law umpi cio ko hna tiah an caah thla kan cam. Maw kan Pathian cu lawng si loin tu hi Bawipa kan Khrihfabu chungah Bawipa kan Pathian nangmah nih thihdar na daihter i ngaihchiatnak um loin zarhkhat chung na kan huhphenh kan ti ko lio ah Arkansas ah siseh kan khua chungah siseh ngaihchiat thihlohnak a tongmi na fale chungkhar an um. Ngaihchiatnak fak khun a tuarmi chungkhar an mitthli nangmah nih kan hnawhpiak ko hna. Bawipa nang cu a hnemtu hna hong si law cuticun ruahchannak a nei lomi bantuk si loin Bawipa nikhat khat ah nangmah sinah ai tong te ding kan si timi zumhnak he hi ngaihchiatnak thilrit pi hi Bawipa an tuar khawhnak hnga chungkhar salo rualchan vialte le telefa vialte an cungah na daihnak um ko seh tiah thla kan cam. Tuchun kan program atu tiang lam na kan hruai ca kan i lawm. A tang rihmi kan theih dingmi na hla thiang siseh, Bawipa zanriah kan hman dingmi siseh, nangmah nih kan hruai law sullam nei tein le na dawtnak thei bu tein kan hman ṭhan khawh nakhnga kan zaangfah ko tiah a kan khamhtu na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Van pennak chungah hi rawl sullam taktak langhter hlan tiang ka ei ti lai lo a ti. Jesuh nih hrai kha a hun lak i Pathian sinah thla a cam. Nan ca i ka thletmi ka thi a si. Cang kha a hun lak i na ca ka khuaimi ka pum. Keimah philhlonak ah hmang tuah u. Pathian pennak chungah hi rawl sullam taktak langhter hlan tiang ka ei ti lai lo a ti. Bawipa zanriah kan hmannak lei ah program ah kan luh hna lai i kan thinlung dihlak, kan sining dihlak, kan Bawipa nih kan ca a kan dawtnak, a temhinnak, a pum a khuainak, a thisen in kan sual vialte a kan tlekpiaknak kha ruat ṭhan bu tein Bawipa zanriah hmanṭi dingin tipil a ing ciami vialte kan in sawm hna. Hi Bawipa zanriah pek a ka bawmtu dingah kan pastor te pahnih, Pastor Tluang Thang le Pastor Hrang Hlei kha hmai ah chuah dingin upatnak he ka van in sawm hna. Baibal ca ka van rel ta lai. Johan thawngṭha a ngan paruk a hme 56 ka zawn te kha ka van rel lai i thla ka cam te lai. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh cu ka chungah a nung i kei zong an chungah ka nung ve. Ka thi a ding i ka sa a eimi paoh cu an chungah ka nung i kei zong an chungah ka nung ve. Kan Bawipa Jesuh Khrih bia a si. Pathian sinah thla kan cam lai. Lianngan bik sertu Bawipa kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahtak bantukin keimah philhlonak caah ruan tuah tawn u a timi Bawipa zanriah hman dingin kan i tim cang. Hi zanriah hi Bawipa a kan phawtu nangmah rong si law, a kan hmanpitu zong nangmah rong si ko. A hmangtu vialte kan nunnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih a tep-innak, a kan dawtnak, a pum a khuainak, a thisen a luanmi vialte ruat ṭhan in hi Bawipa zanriah kan hman khawh nakhnga ding caah a kan phaw i a kan hruaitu, a kan hmanpitu nangmah rong si dingin khamhtu Jesuh Khrih min in kan in sawm kan Pathian. Amen. Hi Bawipa zanriah phawtu Khrihfa upa kha hmai ah chuah dingin ka von in sawm hna. Zanriah an ei lio ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih changreu kha a lak i a cheu i thla a cam dih hnuah annih cu a pek hna. I lak u law ei u, hihi nan caah ka khuaimi ka pum a si, tiah a ti. Cun hrai kha a lak i Pathian sinah thla a cam dih in annih cu a pek hna i, I lak u law ding u, hihi ka thisen a si. Sual ngaihthiamnak caah thletmi thisen, biakam fehternak thisen a si. I lak u law ding u, tiah a ti hna. Hihi kan chimh hna, ka Pa pennak chungah nanmah he a thar in ka din ṭhan hlan tiang hi mitsur hang hi ka ding ti lai lo, tiah a ti hna. Atu cu upate nih an rak in phawt hna lai i kan dihlak in kan tin dih tikah thlacamnak he kan hmangṭi te hna lai. Zohhmanh u sualnak a kalpitu khi thihnak Kalvari tlang cungah vailamtahnak thing cungah khan an tar keimah caah thi kha a luang cang. A kan khamhtu an nak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. A zaangfahnak ti thiang kha a luang cang. A kan khamhtu thihnak hmun lei a zungzal in khi ka va khawl u thlarau khamhtu Bawipa sin ah cun a kan khamhtu an nak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak ni kha. A thi luannak ah a kholmi vialte an sual horha bang a thiang lai. Nan sualnak vialte kha hun kalpi u, ra bai u nan kam tuni a ti. A kan khamhtu an nak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh. Ka tau bal ti lai lo sualnak chungah a ka khamhtu Bawipa Jesuh a thiang bikmi thlarau in ka hruai ko na lawmhnak mui kha ka hmuhter ko. A kan khamhtu an nak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. Zohhmanh u sualnak a kalpitu khi thihnak Kalvari tlang cungah vailamtahnak thing cungah khan an tar keimah caah thi kha a luan cang. A kan khamhtu an nak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zung. an sual hor bang a thiang lai. Nan sualnak vialte ka hun kalpi u, ra vai u nan khamh tuni a ti. A kan khamhtu an nak chung nih thisen Ka lung chungah um zungzal seh, mi sual thiannak Ka tlau bal ti lai lo sualnak chungah a ka khamhtu Bawipa Jesuh. A thiang bikmi thlarau in ka hruai law, na lawmhnak mei kha ka hmuhter ko. A kan khamhtu an nak chung i thisen le ti kha aa chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, mi sual thiannak tiva. Tin awk a si nain a ting lomi kan um sual si ahcun zaangfahnak tein kan kut van thlir u law kan rak in phawt ṭhan hna lai. Kan um rua lo. Kan tin dih a si si ahcun chang a umnak te kha a cung te ah van thlir u law hmunkhat te ah hmanṭi dingin van i tim hna usih. Kan dihlak tein khok ṭi in hmang hna usih. Sertu kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahtak bantukin hihi i lak u law ei u tiah a zultu kha chang a pek hna. Nan cah ka khuaimi a si, ka sa can ah ei u tiah a ti hna bantukin atu caan zongah kan Bawipa Jesuh Khrih philh lonak ding caah Bawipa zanriah a sa can ai ah changreu kan hmang cang. Hi changreu kan hman tikah hin na kan dawtnak kan caah pum na khuainak in siseh, kannih zong nih nangmah caah sining a pe khotu le midang caah a langhter khotu kan si ve khawh nakhnga kan hman tikah nangmah lila nih na bia in kan cawnpiak ṭhan tiah kan i nawl ko. Kan zeizong vialte nang kut chungah kan in chanh. Khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Atu cu misur hang a umnak te kha hmunkhat te ah kan van khongh hna lai i kan hmang ṭi ṭhan hna lai. Sertu kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna kha hrai kha a lak i Pathian sinah thla a cam dih in nannih i lak law ding u, hihi nan caah sual ngaihthiamnak caah ka thletmi ka thisen a si tiah a timi kha philhlonak caah atu ah na fale zong nih kan hmang cang. Na thi can ai ah mitsur hang kan hmanmi nih hin Bawipa Pathian kan caah ngaihthiamnak ding caah sual thiannak ding caah na thletmi thisen kan theihter seh law kannih zong nih midang a ngaithiam kho ve tu kan si nakhnga kan cawnpiak hram chin chin ko seh tiah kan in nawl ko. Hi kan hman thawng hin nangmah caah thazaang thar a chuahtu le midang caah ṭhatnak a chuahpitu kan si cio khawh nakhnga ding caah kan zaangfah ko. Cun Bawipa Pathian hi kan hman dih tik zongah kanmah le si khawh tawk cio in Bawipa Pathian mihar kan timi hna caah Bawipa chaw kan i khawl lai i Bawipa Pathian hi chaw tlawmte na hmaika kan chuahpi dingmi hi A umkalnak nangmah nih hmang law Bawipa Pathian a tingcotu caah thluachuah a petu a si khawh tiang nangmah nih kan zaangfah ko tiah kan in nawl ko. Kan ca na tep in tuahnak vialte le na pekmi vialte zong hngalh ṭhan in kannih zong nih Bawipa Pathian kanmah le si khawh tawk kan pek tikah nang nih kan copiak law a ṭha bik thluachuah siter ko tiah hi bia vialte tlin khawh nakhnga thihnak in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Chiah cun thawhlawm kholtu kha hmai ah rak chuak u law thawhlawm kholh dingin ka van in sawm hna. Thawhlawm kholh lio ah hla number 294 kan sa ti hna lai. Tuan ko u, tuan ko u, Pathian mi thi kan si. Bawi Jesuh kalnak lam tha kha zul tuah u si. Kan bat ahcun amah nih a kan dinter lai. Kan tonmi rian kha zuam nak in ṭuan ko sih. Ṭuan len ko, ṭuan len ko, ṭuan len ko, ṭuan len ko, Ruahchan in zum ko tuah. Bawipa a rat hlan tiang ṭuan tuah. Rawlṭammi caah rian ṭuan law pawcawm hna u. Thabami kha lunun nak ah phakter hna u. Vailamtah hmelchunhnak kan i lawmnak a si. Ka man pek lo in hmu tuah u kan ti. Ṭuan len ko, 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 ṭuan len ko. Ruahchan in zum ko tuah. Bawipa a rat hlan tiang ṭuan tuah. Ṭuan ko u, tuahmi kha ṭuan sual pennak chungah ṭuan ko u, miphun vialte ṭuan awkah a chia. Khamnak kha man pek lo in kan chim tik hna ah Jehovah kan Pathian min kha an thangṭhat lai. Ṭuan len ko, ṭuan len ko, ṭuan len ko. Ruahchan in zum tuah, ruahchan in zum tuah, Bawipa a rat hlan tiang ṭuan tuah. A donghnak bik ah Jesuh thawngin kan kal lai. A rak puan le sui chin kha kan hmu cio lai. A dingmi vialte umnak ah kan um te lai. Khamnak a pek lo hmunnak kong kan sak lai. Ṭuan len ko, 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 ṭuan len ko. Ruahchan in zum tuah, zum ko tuah, zum tuah. Bawipa a rat hlan tiang ṭuan tuah. Nihin ah Bawipa kan thangṭhatnak program cu hi vial hin kan dokter lai. Pathian nih zarhkhat chung kan umṭhutnak cio le kan kawlhawl cionak cio le kan sianginn kai kan cacawnnak cio ah dam tein kan zohkhet hram seh law hmaizarh ah hi ni sunglawi thawhṭhan ni sunglawi ah dam tein kan i ton ṭhan khawh cio nak hnga kan umnak hmun cio thla cam cio hna usih tiah kan in sawm hna. Atu cu kan dihlak tein kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan program kan donghter lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang bawi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Fapa ngeihchun hmanh zuah hin loin a kan pe siangtu sertu Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih vel ngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak thluachuah thar vialte cu hi ni sunglawi ah Bawipa a thangṭhat i Bawipa thawngṭha aa hrawm i Bawipa zanriah a hmangṭitu hna zumtu fanu fapa kan dihlak cungah hin atu in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Amen.